Porfa Molunia, porfa laeth, cynefin arbennig sydd dan fygythiad. Fe all drinio tir, llygredd a phrysgwydd ddinistrio'r ardaloedd unigryw yma. I un glwyn byw hardd sydd dan fygythiad, gallai colled o'r fath arwain at i ddifodiant. Eisoes ma, britheg y gors wedi diflannu o gyfran helaeth eich cynefin, ond mae'r rhai poblgeithau i'w cael o hyd yng Nghymru. A chaiff safleoedd fel Cader Idris yn y Gogledd a Glaswelldiroedd Aberbargoed yn y De ei dynodi'n ardaloedd cadwraeth arbennig, fel rhan o rwydwaith Natura 2000 er mwyn gwarchod cynefinoedd ledled Ewrop er bydd y gloen prin yma. Mae britheg y gors angen tamed y cythral, y planhigyn mae'r gloen yn dydw i wy arno a llefydd y lindus yn bwydo ac yn tyfu. Bygythiad mawr i'r planhigyn a'r gloen ydy defaid yn gorbori porfeydd llaeth, oherwydd maen nhw'n gwledda ar damaid y cyffral, ond byddai cael gwartheg neu ferlod i bori'r tir yn llai dwys yn lleihau'r bygythiad yma. Problem fawr arall ydy colli a darnio cynefinoedd. Mae poblogaethau o lonod yn cael eu hynysu ac yn ei chael ei nanodd cario ymlaen, a gall newidiadau sydyn yn eu hamgylchedd i rhoi mewn sefyllfa fregus iawn. Ond gall creu cynefinoedd ar eu cyfer a'r rheoli safleoedd yn ofalus eu helpu i wrthsefyll hyn. Mae'r glynod bendigedig yma angen i ni ei gwarchod ac mae'r rhwydwaith Natura 2000 yn chwarae'r rhan hollbwysig drwy helpu sicrhau y gallan nhw barhau i hedfan yn heilwen yr haf.